Nae, au, au, au. Servi, waat is aan de hand, jóng? Oh, broer, ich geluif 't neet. Waat is gebeurd? Oh, zjus, dao, boe v'r verbouwe, zie. Jao, de café. Oh, d'r vilt mich ein balling op mien herses. Oh. Is niks aan de kop? Nae, en ouch niks aan de balling, es se dat soms wils weite. Jao, ich höb niks mit de balling, trouwens. Trouwens, de zuus waal e stökske baeter oet noe. Jao, zeker, de zuus de helf neet. Oh, jao, daorum dus. Jao, leuk. Zèk, pak dich e glaas beer, get höbbe v'r verdeend. Jao, god, dat is, ich... Die Lisa, hè, mit häör verbouwing, hè. Ich wou dat ze get kraog, hè. Sjei oet, gek. Jaorelaank dao ónger in d'n tunnel ligke te dabbele en noe nog effe ein café veur. Effe ein café veur. Jao, mer d'n tunnel höbbe v'r waal mótte make, anders kómme die lui noeats bie de platte zaol, hè. Nae, dat klop, mer verbouwing, 't is ein renovatie. Oh jao, renovatie, wie ze 't nog neume allemaol. Mer good, leuk, maak niks oet, v'r doon alles. V'r zien van alle merte thoes. Trouwens, jao, want dao geit 't noe effe euver, dat v'r dat op tied veerdig höbbe. Café de Zeute Inval. Kómmende januari. Ah, de 19e euverdaag, dat is de vriedag. En zaoterdags, dat is de daag nao de vriedag. Oh, jao, dat is óngeluifelik. Dan is 't 's aoves. Dat is waal fijn. Dan kinne v'r same nog ein kier gaon dus. Jao, es v'r wille kinne v'r twie kier gaon. Oh, gezellig. Kriegs se dao ouch get te drinke dan? Dan kriegs se waarsjienlik get te drinke. En mochte die lui toevallig, die loere dus toch nao us, hè? Jao. Hallo. Hoi. En mocht geer toevallig dao naotouw wille gaon, dat kin. Dan kint geer kaarte koupe bie de adresse, de bekinde adresse. En die kint geer vinde op www.tempeleers.nl. Dat höb ich op miene kop. Jao, ich höb nog niks op miene kop gehad, trouwens. Hieël snel. Hieël snel. Dus ich haop dat geer allemaol kómp. 't Weurt gezellig, 't weurt leuk en de café zuut d'r hieël good oet. Waat blief? Neet allemaol. Nae. Zoeväöl lui kriege v'r neet in de café. In eder geval, kóm gewoen lekker gezellig nao de Zeute Inval. Jao. In de platte zaol. Veer zien d'r in eder geval. Oké, tot dan. Gezóndheid, hè. Joe.